Le lamsoko haine hai khapani takuk tei bukuk song ang ron loge tongo dike molsom thirthi tv jeng nugui mansnai sal kedek maramai talsa talengkha sini tipra idol bofra final ongno hanai no lukorok naisangnai tongo tabok buskang 19 December 19 tarik no jeng nugui mansnai tak buskang kana salsan tongsibo kana 18 tarik tini to 17 tarik geseng nugui mansnai grand final top 7 select ungjak brokni mung ungkha Susmita Deborma, Meheli Deborma, Priya Jamatia, Rahel Koloy, Isita Tripra, Basrang Deborma, tei Rupesh Deborma. Borok 7 jona already tabok borok top 7 na borok grand final bagai ready ungui tongo borok tabok sang buskang 19 December borok ni experience borok ni talent borok ni sur chapmung khorang rok sabuni kahamkuk hamya seng 19 December seng nugui mansanai borok ni chapmung sabuni khnathok sabuni kaham sabo winner no first final second final third narok bo comments khaide borok 7 jonan bisingo sabo kaplaing no ani channel ni bising tei narok comments ang naisoknai narok sabno support khlai tei Gomoti district nunggai tongo Priya Jamatia tei Rahel Koloy tei Rupesh Deborma borok khorok thamno borok Gomoti zone ni tongo narok comments khaide Gomoti zone ni sabo no narok sajak narok ni sabo hamjakma narok ni support o khorok thamni bisingo narok comments o kisa sari ang nainai haisi so narok tangi naidi borok ni chapmung 19 tariko grand final thayungkha location kon ni khumulung ni Khumphoi Academy school ground no arono ongnai jaga karamin ke nuai holong ke jaga sage ongnai jetu tak final ba borok bangnai ani no borok nuai holo khailia tak Khumphoi Academy school ground no aro final ongnai oron jaga ongnai 30-40,000 borok nai belai no borok bangnai tabok thangi nai di khana rogo borok ni banner borok ni photo mangsi rojak nugui sanai amsake borok bangnai norok thangde support khaide norok ni hamjakma chajakma borok no thangai yaba forlai di borok 7 jonan bisingo norok sabno kwplai khainai muchung jeng thangai lukorok thangai borok no sohojogita rwna nango borok kwbang khlai borok teibo chapmani borok phan mano omhaita hingkhe puila no ang sasinai paithago ani Tirthi TV no jara subscribe khairojak di ang norni bagai teibo katal video update khai tubunai norni bagai kaham content pai teibo tubui phainai Tirthi TV no jara subscribe phaiya tei comments khaidi tei share bo khaidi like khaidi Tirthi TV wngkha norok kwbangma no saimya tongna hainhai masa pisinai Tirthi TV wngkhe ang to molsom tapono ang koborok language bai ang push ma khaiga tamongkhe tabuk to jotono koborok mano chini molsom rok bo koborok maya ongyam jotono manbayo aboni bagui ang koborok language bai ang lecture ma khaio ani YouTube channel ni mung khe Tirthi TV Nokbar TV ta Tirthi Nokbar no chong Tirthi hino chini molsom language bai TV nungkha television naikhok ta hingkhe support khaidi ani channel no bo jara subscribe khaiyarok jara chajaknai rok ang norni bagui teibo kam video tubunai tak present no norok jotono saimanna ano live boma TV o ang puila khlaimani tabok khai tongo hingkhe tabok hingkhe lukuni kok kainui ang house kainui channel ang khlai tongo tabok aboni sathe nangbo personal kholokna kha haino time pass khaijaknai tei hingkhe norni support nango
Ya, masuk nang lain tini bagas asung nang lain jatro kolom ka hor kaham.